Bacakak tu ah. Astagfirullah. Terus. Wih, ndai banyak sampah lah. Gadang lah kantong dek keh, Bang. Oh, oh, oh. Oh, oh. Iya, iya, mah. What the fuck? Eh, bangsat nah. Ndak baranti lah aja tadi, eh. No! No! Anjiang, eh. Oke. Ka arah lem tu, ah. Payah satangah dah belok dah. Lok. Apa aja tadi? Kok ka berang, berang lah. Kok ka indak, indak lah. Anjiang bajalan tadi tu. Nyo awal-awal ko agak susah stek ko. Onde, jan lah baranti lo di muko kami, Bapak, ah. Jalan, kasih jalan, Bos. Deh. Dari Padang, oke, gue. Bara, Bang, cek pagi tadi, Bang, cek? Dah, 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 dah. Camiah. Kasih kanan, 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 kanan. Bacakak tu ah. Bah. Itulah. Pandai macet lah. Entah. Deh. Baa tu? Ya, orang penting ya kayak itu. Oke, Bang Jeb. TNI. Tu polisi militer nah turun dari tu. Hah? Iyo. Tadi anak bantai, baa tau kau, Bang. Nanti kalau hujan ah. Iyolah. Ma ko banti ko? Ah, ko, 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 keripik, keripik ko. Kasih kiri, kasih kiri, Cuk. Kasih kiri, kasih kiri. Hujan. Hujan. Terima kasih, kasihan.